Guapi. Hello, Guapi. Ito ba na nagkatibide? Smile, Ikaw yun na Guap. o siya? Siya mo. Siya niyo na mag-chat? Hi, Guapi. Hello, Guapi. Guapi, day. Ito na mag-chat? Lipi Hi, ba? day. Guapa, day. Guapa, day. Guapa, day. Hello, Wala day. ba guys, Princess? Init kayo sa Guapa, naon? day. Inday, guapa. Inday. Kainit. Sino mo? Inday, guapa. Guapi, day. Hi, day. Guapa, day. Sige. Nag-record ni. Oh! Ako ibot ng Facebook ba? Ano? Delete na lang. Ayaw lang, delete. Danaw ko. Dungog ba yung mga ting? Mm. Hi, day. Guapa, day. May record daw. Hindi lang Oo. siya. Guapa, day. Guapi.